sada ama-ama na paubaon rohana hinogon ni ilu-ilu ni boguna. Burjudo sada halak satua-tua paborhaton boguna moksikola. Jadi dina moksikolai bogunai dibege ma diajaron guguna hata ni patik patoluhon na matok onaung do halak na moksineang di goang ni debata. Dungi dina sadari dibege bugu-bugui ma na torasna mokneang di goang matok goang ni debata gabelau mai bana moktabuni tu balik ni hisu-hisu tu matangis. Dungi dibege amanai ma boguna mokiki lau sida poton matu balik ni hisu-hisui manukun manang alaniaha ubay natangis ibana. Jadi dok anagi matu amanai songonon ubege do didok gugunami mul adong manangisi na mokniang di goa matok goa ni debata ona uhum do akum ni di patokan gugui do uhum itu kami ima hamatean na jumubut sian hamatean na somal taida di tanoon. Jadi alani do bain tangisau ai hubege do ho moksineang matok goang ni debata mangonai mahumi tu ho musi dibiki rohaku. Jadi dong dibegi amanai hata ni bogunai ni nama matok bogunai aleinang haholongan ni rohaku nuaing hupadaton ma tu debata paboa na sotupa be mokniang ni rohau olat nion tu gijang matok goang ni debata si pujio do ibana.